Өтөкүннән күндүз тәчербит көрәчербит эге тәтим чаха берини көрәгот бүгүн опторуньюк боларын быхытнан кем кехите бери тахсар 2 частан 3 часка дире беге агас эфирге үлелибит. Бу студияга 1 час устата берини тачы туяр Андреев үлелибин, онна беге режиссердар быт Михаил Эверстов, онна Екатерина Голикова. Өтөкүннән болоктун барыгытыгар, жаре бүгүнгү мен студияга келбит ылжыттарбын билгенерекпин багарабын, ол курдук Отон сылын ахсын ыытыллар терехин бересте бителлере онна кыйлахтары бияха келен ороллар ол курдук сүрбеһис төгүлүн ыытыллар бастын жие керген 2 тыгынча сүрбе 1 республикадагы фестиваль көһө сылжар жие кергенден номинациятын кыйлахтара өлөн улуһун карыялах бөһөлөгиттен ырахтан бияха бу бага күн бага көтөн келеннер студия бытыгар 2 номердеги стада Табахы же кергене Вероника, онна Роман Семеновтар. Өтөкүннән. Жа эдер ылга уруй айхал болоктун, багалыста Роман бу микрофонга кыратык чугаһам бер. Онна жа кепсетиптен сагылыккайын. Бу опсанан улахан бөдөң республикадагы тарыхым боллага. Эгетон ан бастыкытын кыттар боллакатти. Онна жа бу кыйгытнан агар делибин. Бу үс номинациялар терехин бұлағаты улахан. Аха. Маныхаттон эхеги бу бәгыт олоқут укулатынан, үләгатынан камнаскытынан да тоқпар эгетин бартын хырдатаңыт. Билген ото коронавирус боларын бұхытынан терехин барыта заучный форматта ытылына боллагати. Ол да боллороттон видео онна бу картыска көмөтүнөн эхеги же кергенден олус чөйдүк билгендериңит же кыйлактар боллугут. Же бастан билген турар билсер боллак битте. Нахайдер деребикет сүрбе бе сүрбал терхастакыт. Олок бу отортагыты ыл болбукут. 2019 жылга деди китти. Аха, 2019 жылга ыл болаңыз же. Номно бу бегат баһарынаңыт стадага такканга жөлөлү ханны жагат. Жа ыл ага баһалгарман билгендер же кергенгит каһаңыттан үскә битей, кас оголок кутуй, оныттан бу төрөт өлөннөр болакытти. Таби Бит деремне ала пыппыт, ауырдах пыттен бесе бит, аскулаға енде білен. Антон, студенты бар бұдығар, тоже кассетайды бит. Антон, бесенде, ил болырғаны мұппыт, жан бұдығыр білдеріп бит. Так саватақ пыт, вай бәйін туынан. Антон, келін, оғылынан, хайан маңде, зақ салым мұппыт. Өр білсе біте бік кетті. Өр білсе біте. Антон, мен ал бұйыты стада өлілейін. Келгенмен, олар бұн тағарынан бұланға тұрмыдым. Барларын үйден. Көрір. Көрір. Икке ол аққыт. Ол аққыт істеп кетті. Олым бе, күйім үса. Ол аққ қырар дақтарыттан өтшіғаны жа, стада олғыр. Олар-олар болуға дейді. Білген беге режиссердар бұдыттан көрді өк қайын. Бұ конкурсқа анан 2 видео ұлы өте бітті. Әге әті төрі өбі дөйді өт бұ айылғаты, нәңен көрдірір. Дәрі көрі өк қайын. Әкті бұғаду тұймадыду, үлін дұннаду, әнен бәрді ленаду. Құрудық сама қайды, әңгі дұттынанапты, дұннаду алин өкді. Иду сигун орон эридериду, иду егин бигаду, долборбан эридери хоптова халанга, иду эйендерен согудей дёнча вериду. Ним гакарду энин алён, гакалу нунневе аевдери вагун. Ахтабыллах джүндүр сибе, улу туймада хачатын, олохта ахтара, уэлджеттара. Ирах тускоту таян цитар, кирбет күнне, күнгі жүкәбі суымна, кәрі жетті айылғалах, өлән сиритті, Уважаемые члены жюри, достопочтенные жители Великой Туймады, трехъярусной реки Матушки Лены. С бескрайней тундры древней земли Оленёкской, где круглое лето, светит солнце олень, где 9 месяцев полярной ночи северное сияние освещает путнику дорогу. Где полновластно течет прекрасная, прославленная в легендах красавица река Оленек. Примите в знак уважения низкий поклон. Вас приветствует семья Вероники и Романа Семенова.
продолжатели династии кочевой семьи Федоров, потомки двух из девяти великих эвенкийских родов земли Юрен-Хасуна, Вероники из рода Белого Лебедя и Романа из рода Гагары. Встретившись в долгожданную краткую летнюю пору, связали свои судьбы яркой северной любовью, следуя заветам и ты, сохраняя обычаи и традиции своих предков, с малых лет посвятили свою жизнь традиционной отрасли эвенков оленеводству. Идя по стопам родителей, кочуя по бескрайней тундре, произвели на свет двух прекрасных детей. Старший сын Лёва 5 лет, маленькая сладкая дочка Джулия 3 лет. Глава рода Арман Львович – это опора и поддержка нашей семьи, каменная стена нашего крепкого дома. Как зять традиционной кочевой семьи, он стал истинным оленеводом и душой, и призванием. Он и оленевод, рыбак и охотник, мастер на все руки. Любящий, заботливый муж и отец, как сторонник здорового образа жизни, он прекрасный пример для своих детей. Любимая супруга Вероника Михайловна, по примеру своей бабушки и матери, с детства стала шить бытовые меховые изделия. И это... Дере нашугай ролига кордубу тегеттон бу олоккутун же кергенген билхиннерди. Дере ити роликка тиллибитин курдук утумначы бу опсанан табагыт олоон утумначы же кергенген эттигитти. Аха бегадже билхиннерин эре же кергенген эхго хаскыт кайдах аспытай. Аспытта тыла. Эн колобра кассас кыттан бу стадага бар бүкүн өнө төрөптөрүн эми табаттар эте дуа. А, төрөптөрүн бар табаттар. Кимден эри жону? Андреевтерден. Аха. Андреевтерге көгөндөр. Эм, эбен бар. Микрофонго чугам. Эм, эбен бар. Тыга. Жолдор эми. Билингенге жери. Тан бен кредок бит кара 5-6 паспорт акуудум басыгын. Эн кытасыбыдым, аннан арбидим де тыгылган. Тыгыга даша жер буланнак болгон эбиттен латтак буна. Антан уже 10 аспыттан уже бу билингенге жерге жебин. Стада элидим. Онтан же ким? Вероника? Мен эми то кырдык биттен ээлер эбебин дыгытта жомок түгөө жүгүдүн. Олин биле айылгага тынтыга уже биле тоом үрүякпин ондан бир тардыгын тыга же бу ити кыр хаспытыттан жетигитче 5-6 хаскытыттан эгени төрөппиттерге опсанан кайдаг ийтерлери бу ыстаадага өйдүүгүт да ол кеме колобур анбастан тийбик кети дема тугугун агатый тугунан жарыктан агатый мигин эм даарбыда эм даарман то бастан биле Атыгы оған дейін үйерден табаға жаған, табалары атпытлаған үйерден күрдерен, қайдақ бартын үйеріп беті. Тан бастығы ғылбын ұйрақанның аспытым, білі, аңға тақпыл кейілім барағам жүрдік. Тан әмін бір әрінер әті, әйшуе табаға тұл болу дейін. Антан ұжыл ауырдық бітін бәрім табаға ұтақ жаған, тұғыттары көрен, мамықталаған, көсуен Очогоны идеолог уанча хаскарен тугу бардын хатыр табахат болланды. Тут табарстар бунан эдеми та эсэдер эдлер, олар үйртелдер эдэ. Орумы бу мандык, мандык нам, мандык алиян, ади верны не эйн. Үйртелдер эдэ. Хэп, онтон Вероника меттон олог кара бу эн төрөпиттерин эме табахаттар битти. Кыс огоже ары атын боложе кине бехине хенгине а то күмө жомбор күмөлүм тембене же хин үлөтө буди асаста гана чай билимне хине дин огончан а тухтакы иштенерге ин Аха, сөйіп жабу бігі қар үсердір бі қартысқалары көрдірін әрелілер. Мен бәйім өтін үлебінен әме бұ тоққа томпал ұғығығар саз барал жұттақпын, Тополинайынға. Онын әме ұстадағы баран
қонан тұрардақпын. Онжы күхінің чап-чарас білі брезент ден материалдан палаткаға қонан тұрбып бұд. Наға соқ бүтім, күрдік дағыны бұ табақтар наға ұстық үлеләқтір әбет. Күні бұхәжі білі табаларын көрдің, бірілірттін, бірілір көттар бұд бірілі табаларын ұрақ олық аяңға жаннарды білі көттаран әме ұстадаға қалалар болады. Әге бұ білген өттен анығы табағаты ғал болақ әтті, қайдаға өп сайынан олық құт. Сайды хім бір әйеға кәлбіп болдықтақ. Сайды кәлін өтті бұл. Чүгәрі. Күсті кетбетерді білген базаларды ақпыт, қастады айы. Ишігес жия бар бұл ауларды? Ишігес жия бар. Табарды өтті нүкті ақты ұқты ақты ұқты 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 Атакер долынен балаканы кән келебет тымны боларын бе. Олен улахан тымныларға база өтеркәбет. Жоғын нағылас бағылыр дайын болып бұжа бары. Табалар ғытна мен нағалар болақ әтті бәтті базалды. Табалар ғытта аттығар бар болдыр. Оңынша келмейтерін баран. Хем бір хасседді қаллан хырдата бара бұд, антын кия келеп, қаллан харыңызда, хәтті ағағыз кейін қомынан баған. Күн айын хүдде Хасырдар келдістейді, оны күніс көттер көрейді. Оның ағылар күтін кәтейі маңы көрі ғаджар болық әтті? Бұранларынан ұлжағыт? Атыс көтін ұрақ бар бұл болықтарына табандан біле кейі қаллағыны қарыңарды өлген бұранын бұра бұд. Ұрақ бір кейерген келер, территориядың көрір, қағыдың көрір олады. Таба тасқадақ көт туы оқты дейін. Так, харық жандар үйгіргеннан, биндерінден де үйрі қымы ебіт. Опсайынан бұ бірілергі, табаларғы бірі наға құтталу ескәдәрі бітті. Итеттігірі хи қайдақ үлілігі ғады. Оттың неме көрілдер, бензин бірі өтті ақпыт, бей стада айы. Отты оны бағыла ақи бірілдер бұ. Туспан нүг үлігіт бар бұл ғады? Үлігіт бар бұл ғады, бірі өттен. Ол кейі қапқан, хеддері көрен, қолларын көрен бұл тұр. Та капкан қалдыр бап болықтарына ханнын, айым бұранын әден әдептер. Бұл айым аяқ оны кейгер, не деліндік айба кейгер, бес бәрінелерді бұл. Бұл ұны ұрыс қолан ұр бұда. Бұл аяқ күнне ағады дедің де. Аяқ күнне ағады дедің де. Ата білігін пака құтталуық, ол бес бәрі бартын ұжы әйтіпет. Жоттың бірілер күтіне ме бұл қанық серінен қылжалыларын, Оны әтім марын әпиеріндіне кәпсетіге әппіккет, интернет әңін сетіме хияқа бары бітті. Жәрі бұ, әті сақты қанны көріңнері бағаларын бігігісі реклама кәнттен кәпсеті бітігер салғық бұд. Санта бұд бүгін бігігі студия бітігер өлән ұлғыттан табағыт жие кірген, әдер жие кірген Вереника онына Роман Семеновтар ғылжыттыл оралылар. Күндіз тәчербіт көрі өтчербіт бігі кәм кейті бері бітін салғы табыт. Бүгін бігі студия бұтығар бұйылғы сүрбәс төгілін ұтылылар. Бастың жия кірген үкітігінші сүрбә бір. Республикадағы фестиваль көхі сылжар жия кірген номинациятын қиылақтара өлін ұлығын қариялақ бүгілігіттен. Икіс нөмірдәғы ұстады табағы жия кірген Вереника онына Роман Семеновтар ғылжыттылар. Жәрі романтан те ұйыппытымды қолыбыра Урыққу табағаттар олықтырын ағар білген олығатын болыға деп әтті. Хияқайты сайды көрімдерін өссе жә, әтәнісері интернет сәтіміне аға біткет, өссе тұғық саңа сүйрен кеддені? Техника өт барта бар, бұрандыр бұдейін. Онтан квадроциклдарды ақпы дейін, көр бітер ұлыс тұғалыр, татағат бұрағарға, табаны олығандық нағырыс қалауаққа. Хайың өттер Атаң ағабат, өлейін білігін етін көлерсіғылының қайып бұрағыты асқыдың, көр бітер дағыны. Олыс туалақ, олына. Атта интернет өйеде бітер, олыс өйеребет. Деремдені күтті әбәс бар, спутниковай телефон, пейжердерін балдар, ұсымыз барда. Қастады айбары тағырын алдыр. Тану бәбет күтті ғын ұлы өтіме. Бұ әйеқәте мұп дендеріл тағылығыр болғаты? Ата тұқ дендер? Муниципальный унитарный предприятий унитарный. Аха. Енді түхі ұстады бары қолыбыры бұ әйені үккіс нөмірдегі ұстады дені бітті? Тәйлән районы бар
Тет бригада бар. Он жилинда один бар из бригадами. Тустуынан. Би Элеонор Гюнгер болды басты гюнгерде бригада бар. Икес, үхіс, онын бейс бригада бар. Би икес болдық бүтте. Ол стада айы ты балтырар. Түрлі хиттер балдыр. Стада айы онын үлет, онынтан тақылы он икейм болыр. Аттын оғалуын әрбақ болыр бұ. Он бейс, хорағар хүйтбеді болы бұд. Та бейі бригада бұдыр онынтан тақылы бұд. Исыл. Мен олардақ бар. Бары тұспа чумнар болары болға тегім бар. Бары тұспа болады, аха. Жеттон, Вереника бұ оғылар күту, неген күттіхе 2019 сылаққа көспіп бітеді. Түхір тақсан олар ғытуй, опсайынан күрі оғыларда қайдаға естадаға? Тұн күрі оғыларда ғыджар кеге бір чуын күлбатты. Оғылар күн онымын өретеғейін, берияғейін. Хайын, бір түліп, күйінгі бір түліп бар. Оның керелдер жоғылар. Тоғай дергімде күйін қар түйер, тұмлыер бөде. Оның күйін керелдер. Онтан күйін бәйбет, ол күйін ғылды біле, ол ағылырдылы бәйбет. Хаджабып бұ. Бәғіп бәйілі кетер олар болы қатты? Беге науру қала бұд, тұққа стадыға. Қала бұд. Онна күхін боллағаны хэм бір тон хаңа жылкендеттен тахары бұт олыр бұтын. Ошын төгірік сыл ұстата онны оларағыт, оны опыскағыт қарарай келерге болуды. Опыскағыт төхе берілдері? Опыска икі берілдер, алтуын. Сылға? Сылға, алтуын, алтуын бір, алтуын екі қонық берілдер. Эхге оны орды қанны кемің алағыты, оны иккен тен аларғып болуды ара? Бейі боллағана опыска бұтын бүтәк бір түлетінден ылабыт, или же күхін. Оны ағын ұттан де, күхін өттігерді. Ондан же бұ, оғылар күт, үс онына бес әрі хастақтыр деді кетті. Қолы бұры түгі жарғыралар, оны тақсанлар, күп күрачан жанлар. Түкенлер тұқ жаққа бі. Хұрук балық даши часқы, күйер білі тұқтырын, күра бейдіреға ұу бағалар, күйер білі. Ол бұт, например, мас келдерер, ағатын күтті хаджан, білі табаға хаджар. Хасқа табағайын дәне өте әдеуін. Оны өлбәқ болға, білі. Мамықтаннан көрек болуын, тәхейлер, таняқтарынан барын балықтығылар, күрчөктіғылар, әрістерейін көрелер. Олар көрген етуспанның көректер өлтігілер. Әтағы просты білі. Бәйт, лентерес тух десат это да кочевой десат ол тунан ана воспитатал ми бар кален родити соседи духтан бригадаттан он оларын мунян манда конкурс билдери тукере хонгор он кинай болдырат би например тундра да астапдына тавабдына хатары дашы барыт жемудын кевит Бұлақынны кәлдір түйбейді, бейлер кейіне қалдар бұдды, мағын туын, ағын жайыры, онында бәйбет 2-3-сіне дейлі абары бұдды, ұрақ бар бұдды. Таба бұдында ашағады, ол білеме әде оғылары кәлін баспыда атыл тәхендерер. Төхөр болары қолы бұра ол? Төхөр ол? Ол ғаджыр болық, жәм бір мәндігі сесетті біле олады. Ол біз 5-10 километр арыстайыне аты бұд. Оны біле бір күнгі келен мәндігі, ол баспыта атыл келен жәмілі конкурсын өретелер, жарықтан бар өте бір күн ер біле. Асырды келен бұран кейәңілді деп күтті. Оңтан күхін өттігер бұ құлбыра келіліктеріне оға хатығыр ғаджыр болықтары жүй ұяңға? Аха, дүремдіға. Күхіні бұға онына сағасы меттон қалан сылғиды мет ақсар болықтары дей. Түхі тәхейелілері еті ұпсайына? Тәхейелілер, аха. Нар, түн күспі білі тоғыз ұйыттан ғаджы бұп болан бапше білінген қалдылық. Құрадыттыны жуып болан өлейін біле тарды әрін бір. Аха, жөйді. Оныттан бәйлерін төрі тұлларынан ханғаралары болуды. Оныты қолғыра ұхуятшы кәлін өретер дейді кеттен, қолғыра төрі өбіт тұлы үңін өретерлер да? Онты бұқа күралар болан, аха. Оны бұқа қаяваттыр. Тата ғолғандырғы бар. Вероника ән чуым өләхет бұғытнан қылжағында?
Отчоғына жа ас астан бұл табағаттар ғытын ахатан, сиетен. Күнің олыс түргені ғағара болу, де? Ол бұғығар өсі тұғы жарығыр ағаны? Түлдің бірі меға істене бейтті. Тұғы істен ағады? Үтілік. Сыластың астық бүді. Кәнче, тербес. Тұғында бастықтар табағадыр болан таңастыр ғаптар ажынар. Оны кәлін... Абырақтылар. Кәргенім абырақтан берер дейік. Дәлі айта бартынды күнір. Жәрі бігігім істәйтшер бітіттен ұйтықтары ұлық бұтсөп, әрейдіқтарына жүсердір бағалысты тәрін. Онына бігігім WhatsApp нөмірді ақпіт, ағыз 211. Әхігі өскөті телпең өтігер келдерер болақатына плюс дейгіт, сәтті дейгіт, онына 211 сүрбі. Әйікке 32-00-616 дейін бігігі студия бұт төліпөңігер бар. Жәрі кәпсетей бітін салғы бұт. Бұ конкурсқа әйігі бәғат жек әргенгетіттен әме күтті қылжы бұттар әбетті бәттер дә аймақтар ғыт. Күтігінші түйетіліққа мен жек әргенің пөдіріптер елі қағым болыр болады. Күтті қылжы бұт анды дұтағы тұққанда местелес бітпет біріс. Онтон бірге түрәбді дейім Алексеевтір дейін дегір кеттірі. Күтігінші оны әтті аманна қорыққа ұтылып конкурс күттіліптір. Онына білі ұғыры әңен келелігіне жөй байдыға аспып болықтақ. Бейіқа әргеллер әбіт қолбу бұт өте өкіннен дұрауылыр. Оло, өте өкіннен. Сандаман жақын ап кейінде. Әйтігін істәбет. Во горахан улага нерекке леди хиджар онна хити гитнен аматта жақтан бағыра бұрам. Я ба проспар кейдебе. Я интерене я ике улага ет. Оны сырдаттығы. Я уен, көзір, бұрдақ. Оны қайтақ тұлы яғы. Я неке бастығы ба прос. Екес. Екес ба прогон бо кемияға болу, қағайқаға. Жәрі үйте палатқа жетінге, құчон. Ол оны сұластық, оны сұлас астағы ен тұтуаққынады. Оны қайдақ тұтағын. Оны сүрін асқытты көйден. Оны самай надыла бапырос. Қамнас күт қайдағы ен, мақтау. Сөп мақтал болықтың. Күрдікді ғанаттон қалан ғылығды таңыны арас, үйен көйір, бірді қалбір болықтақты. Әне қадық оғылыр күтін көміз көйгітөй. Ұлыған жоңғар аға үйерім біттері болады. Бұй күмар түйерін ағана әрді доқпыдар таққаты бұтмілі. Аға сірге? Тұндыраға таққаты бұтмілі. Маскат. МП тухку дядя пара. Таны гуй воланди МПдер баллар ди. Олысты алыр, ага. То она тавалар бутни үдихи дрях, тута ипаты лагерге, дия куттук, били. Ага сирге, ага. Аллара хирге ду болла, кербетін даны аяқ, би де минуте егер мелескіна халы, кота халылар, үра бардық бұлылар даны барды тая. Олары дихастанғын миннерек әйтер болдан, челі ақырақ, олин күру. Күй айды атылары ғырдығыз. Бірді ғалбе ғау ол оды? Әлбе ғау. Жәріттон бірене қатын әмейте ұйттады. Балаққаға оларға білден тұрар тұмның әбіте білі. Оғың қайды дағыны әрудіген қалар деп әтті. Не қолы бір әйін қағайқа бұғытынан жи ішігес боларға әрхен бір білі. Онына анығы үйеға қолы бұра туға біт материаллар еңін туған ағытты де күхін өттігер білі балаққалары ғылытан берірге. Анық материаллар балылар, ағас диктері біт, тұқ чыққаны. Атын тұмныға олар бақ бұғытыр білі ғыламнай маң бар болынады бұ күхін өттігер. Оны отыр-отыры қалғы бұн, ағам білі күрухылас тұрар, бастық келергер. Онда материал бұттен тұқ өтеплеуіндай бартын. Қасты бүк бүрінгі әбет, біліңі материалларын чарас палыр де өлейін. Көбітәлілер тұйыл бұға кейлер, өлейін өрін болыр. Өлейін қасты сұл оймандық
тыл күрдер бер материал берген гайбыт аха. Анан халас булар. Хал окуну ши халас туттакна. Эти асөл туһунан үсе бие кепсетек бит. Хәб билген ыйтыталы кайын рекламын нигер өтө күннән дара буларын. Өтө күннән. Истебит. Аха, мин бу олар эфирге тактырды ни гат дилибин. Аха, бу мандык вопрос бирәргә заман. А вопрос конкретный, конечно. Бо оларга, допустим, кеннерге, оларга ич вайлаха условия буманы икушкайгаду, покроскайгаду, теги ербит болдар. Ити олар баратын, үлелерен, тоқтарын, бірағам манны кәден благостройны квартира, жүйдіші, үлелерге, үлегет дерді, олар от дерді, олар конкретно оқту, мақтау. Сөп, дәте интересіне үйді келді. Дәхе қарай әтәлілер хәб бо, Эхе хаджу кускайга, толору хачилла дзе беребит, онна маннук үлі бар дейін біл кыйық берілінағына эхеге қайеті дейді. То бейме... Токуй дуде. Беренека токуй дуребит. Токуй дейді. Ата роман. Так әргені маннук токуй да, үші үлі бұлынан хай білі тұттан. Хай мен хауқ ба, оғағам барта тұйғастай. Олейін хаддарете ехім бар бапын, онна ой армияген Әліметті кәлімәні дейді ол баққа сағымын үлі әбеддәне. Әбджәр әйтіні бігі кәпсәті әқпетә бір рекламаға тоқтауң дейін кәпсеттілер, қылғыс реклама кәнттен жә кәпсәті өтін салғы қыт. Күндік өрәтшөр бері бітін сағылығы бұт, салғы ғыта бұт, бүгін бігеға саңтабын өлөән олуғын қариялағы бөхілігеттен, екіс нөмірді ағыстады табағы жиы кергені Вирайнека онына Роман Семеновтар ұлжытылар, кендер бары соға бұ сүрбе бе, сүрбе алты хастақтар, онына бәйлерін бұ төрүт жарықтарын ұтымнаатчы жиы керген болалар, төріпіттері ме бұ үйе саз тұхарытын ұстадаға олықтыруын, тоқпар дұғаларын бартын анабы жын болықтары де. Дәріте, істәйтшер біт сұрақ ұйтыларға петтелік кеттелдер, мен бартын ғұрын оларабын, оның ұйтыларғытын манық саз сағынан берін ем сөп. Дәріте, бұ рекламын дене ұйтыға романы петтәңіз бітінде петтәрі жә, оның күх бақтылығына қайыңа дәйде. Ата, әппетін күрдің ғытыргу ақастанымын. Неға барды, әп барды тиер күрдікті. Тады дуар алырым, табалет өрілерім, тоқтан да қаяғаппын. Тоқ, барды шуе де қайып. Армия кенттен кәлім маған үлі әге бедім. Қанына? Тоқы, мен станция әгер бедім. Дойдугар? Дойдугар, оған білі өреғам специалінен. Ветеринарный станцияға да? Ох, тоқы. Тоқ, электростанция. А, электростанция, аха. Үлевінен кейбелем ұл бұттыра ғытырғы, дипломын ентіптар бұдым. Хасын пандемия көлі әлі кәлі әрдетілер. Оны ол күні мәбір түлі өкәтелі бейтін. Стадаға табарыс күтті істейбітін, хасын стадаға бардым дейбітер. Ғытырғы тілетті бәр үйреммен, өмін стадаға таққауын деймін, ғытырғы стадаға көді қабыдым. Ақастан ғастында? Ол үлевер Ола тәйін ұстады дейін олығың болған деп әттің құлғыра. Онтан атыны ән бәйін көрбеп болған дейін. Онан жа Вероника ұттан әме кергенгін, өйенгін дейін. Жәрі тоқ тен өсі үйді бар әді бұл опсайнан маннық аныңғы кәмінге табағыттыр қайдағы опсайнан, қамнасқыт қайдағы, үте ұслобиғатын кәпсәтің үшігей дейді кетті. Түхі әдір үтчәт бұл әкеға барарығы. Та білігін әдбәді де қайып әдір үтчәт. Тұғы дейханығын? Условия бұд олар ем болан бұд? Тұпсыстан, қамнас бұд, үрден, ұрайуын бұд. Әме көмілі өр ісінде қамнас бұдығар. Қамнас бұд ұтта тиер де қайып. Шөйінде. Бәтте. Отчығына білген кәліңі кәмінерге қолыбыра ұтчат бұл бәйдін үгістерін тұтуғар күрдікте бәйлері тұғы хатығылары болылаған деп қолыбыра ұстадыға әттігітші 5-6 хаскатыттан жағаттенде. Сөйбде бұл ас өл тұғынан кәпсәте қади сүрін аскыт тұғы тұғастығыны қолыбыра ән. Чуңға
бардаққына? Әсі тұқ астуыр бұллағына арыйым бұтеменіне көмілі өр. Білі, например, хас көбіреме бұллағына та үксін күліні олар бұллық бітті. Оның көн? Табайтынан да? Күл табайтынан. Күл табайтынан олар бұд. Хас көбіреме ағаты күлін пұқ болан қаллағына ол арыйым бұд көмілі продуктыда. Консерве имбирелер чи масырыта мен тох хамын надалах бутун бартын кайылдар көмөлөн. Олата сас көттүгөр кылтып атын херге барат. А, тундра бар болур буди. Хас хас буллана масытта масырттан буллана тохка тундра кирибит. Ал тундра кирдик битнеже кыл таба этинден олурубут. Күнгәнлы. Ото бу таба этиттен колбура күннәге олоккор Обсенен тугастыгыны. Самай күнді бұл әге асқыттығы. Таба бұтыра ұллай. Ихе. Челі. Тұлады. Онна тұқтық қаби. Тұрбиға ұлыс тұхалақ кеттавады. Берескі де, берескі бұғыра бұғын те. Бұрдығасы түхер бақтастығыны? Бұрдығасы болында ясындар. Күн айы қалеп бұғырағын. Берескі лепеске те ол. Хамый бұғырып біттен да. Әне тұғайды әбе әрген амен? Ота, әрке еқа таба мен ту хамый декатығы ден болдан бұтырау болар. Ханын чөлін, егер күтан, барытында қалбығы күрдің ұрылдар де. Онды хейбет, онды бұғыра, хелейте. Әтені барытын білі күхін көттігер тұңырын қаханырғып болу де? Хайын, например, білі ити күяс болар бұды олейін разы ол тоон бидде отургумар бидде ха сибит сөб жере биха ыйтылар бого киреллер диллер үтө күннен истебит дороболору истебит ыйтыгын дороболору дороба истебит мен тетим радионы турумун наха жүрдүм онда бу эдирлер турумун эне наха жүрөбүн Bilen tarafına çok belirin kültürleri, belirin tradisyonları, umut bu yüzden cehennemlere bir hakir aksedildiğe kadar canlı. Onunla, yine ne tehlikeler olarak, yine korak olarak, onunla bu manna ben biznes taktım çok. Tehlikeler ne? Onların, aha tehlikeler, aha. Onunla bu manna gemiye, min başı ise kutu barıksın bağırın. Зал боламын. Аны әләңә әдер кыргыттар тәһәл бахтар идем. Аха, бәң бетере улус кунда. Аха. Чугас улус кун. Аха. Сәп. Стада галарын олоры багарар барын багалах ки бар. Сезләр эппеттәңәрә әдер кыргыттар холыбыра әдер чат төһә бар иге. Тәсир китегәр онна ул булуыңен кайдай. Тә әдер чат Әлбәк құқты қалыс... Наға да әлбәк қалыстығы болды, ұқты қайып. Ол ұқты? Күгіз әлбәк алып? Наурот, ол әлбәк болады. Ол әлбәк құқты қайып. Құқты қайып. Конкурста қауыс болары болды. Атта кәлелдер әлбәк күтет бар өләңгіме. Әлбәк кәлер. Атак бұ тұға әдер кіргіттер дейтіққына ағайық болар. Тау дейтіққын бар ұғығылар. Оның күсетін оғылар болды Эти сол ес өтті қайдағы қолыбыра күхін өттігір өттен күхіңі қолынан хаджар бола қатте. Онтан эти сайын өттігір қайдағы сырығы қайдағы өнна бұ нехелек кететтен стадағы төхір ағы. Так, нехелек кететтен болды. Осын өтті қыстыр бейіне 100 километр. Атты стада аятын атын мұхырыққа 100, хұрыққа әтті онша чугас болылар. Аты бейіме 2 базалақ бұд қыстық. Деремнеттен бейхан бар, бетерәңгі бұқыдар тағаты тұтып тұл базы бұд. Аттында білі деремне хуғас, хуғита демет кәлбәппет рағыда бұд олейін. Білі жанарын наватыын индемет. Таба бұд үші өдік түрдің үргіветін тұстан, бұқылшыттартан индемет. Рағы тұр рағы бұд. Хайынғы бір емеға бір түлет көтір. Оға бір түлеті дейін, бастығы бір түлет. Июл хағылыныта, июне бүтіуіте дейі күндігіп. Онтон августқа тоқтар тақалдыр. Ветеринардыр.
күһүн сентябка, онна күһүн февраль ике болар инде кылай. Эхилга иккиде. Этот тюрьм угостергенин колгаст капсера, что у нас сюжет танаты. И ты ланка бы якара и ты кидетелер. У тебя куннен? А, дорого было. Дорого было, стебет. И тарите. Аллах никтер мехдилеб же, таба мечтеренини. Нитим не твох мехбар, он убилер. Сеп айден не махтал. Ага, жарети бастан мини пит вопрос пар. Бултур алтыр болохтакын, оно холобра бу эхеге картыскаларга көрдөккө эхегетин кыттачу байдык эти тири имителер оллары тежи оолар. Эмне көрдөк төрүт кандык үгестер кетин илжал жагатай. Табаттан уратып теме биеме доход келесе атыбыт. Тубили кийер бак болон баргы деп акылмайм бир. Күнөрү үн, кимере мастыр, кимере бултур, кимере капкандан эрин деп. Ну, ко мне доходом остается бывает, вот то очередь надо брать на ко мне, балах какие были бомбили, какие мы мозгом у нас делали, когда такие гадины, так всем брать, хочу остаться туда, мне дополнительный доход, ага. Балтыга ты не до? То бегает туда, то конапка дим урахпар улахан, он на кухнере, он на хайнере тарьяна нера балтыгут, а так тундрала балк кунай хуйда, ага, еще улахан балктер баллар. Жарети промышленность төхөм хедириден айттылар ди. Эгидеки компаниялар ара баалары боло дейми бу көмөгүнө жаттан. На компаниялар баалары аха та. Табаттарга төхө көмөлөлөрү эң ултугуна. Т бияга улахан мехай урбаттар. Наоборот келен хайын боллагана окоолор баалары биттен компет миннеге бишенин алып берилер. Тебе тухпут хаттар дахпутна да бензинин лачивит алаттун, бесачилер бедере. Но бли тухчан кани, инне тава ахырин бо жахайынди, онна воллана жихирин аджаталар, онын ынырык тава мейттир. Эттүмді куаган жахайып да бли ахын хүтерелер боллага жахайын. Тухчу гас баалары холу бура? Хор, бли тухчан... Хастық кайвей. Угостыгы тур болачтылар. Базалар да. Геологтар ин келендер биле чечечилер, ин киелдер болоти. Антон Куана ден то таба хамай ахыр биле херин ачталдылар. Хир дендер Куан тарасан оралдыр. Ты биле гөрүшө эярген доктора. Куан. Сөбжере өссө буллагына биге же сахын аксын ыдыллар бу таба сүлөтүн тухнан кепселелик битти. Эн бу быйыл кыттанган бастык эместен алдык кана битти же ортоонан кепсе. Ата урутуру куттан үддөбүн. Оор дах битти. Рекламага токтуруп кеммит деген кетбит битти. Аха. Жере ол туунан биге реклама кенттен өссө кепсе тиякпит. Кадере ылжыттарым алыс ден долгуй биттер оларын ахара ахыллан үчөй бай кепсе тий боло турар. Жере реклама кенттен көрсөкпит. Күндік өрәчер бит, бері бит жа бүтәхік түхімәғар кирәрі олара бұд. Онна тұқтен кәпсәті әнспіп бітті. Жа бұ, опсайынан таба сөлеуата хым бір әте күрәқтерге әңін наға шүгей саналағы бір істерінген тұрғарар боланнар, әйеқа табағыттарға хым бір білі мотивация, стимул күрдік болаға деп әтті. Эн болла бу хас, эти кас килом, 10 километрга кайдым дедин да? 10 километрга икки табандан аха. То белемнен мипит, олус эме хин эрелле адиудум. Жуи табалары эм белахтан деву манан бири салаган деву да. Эрде эрелле адиудум, элдере ахыл бол батай, блин, хилеппит. Ан бу байылгыга дек настроидан амын кирем мен жарыкка кидви бары. Анны же Олжи хүддер табауынан бастауы табауынан белемден бітім, емей бастауыдым. Уже әрел кейд біте, ана онна жауыл конкурска жауын бастауымын ұлы сүйір бітім. Табаларғың қайты белем негені? Та
Бир спортсмен курдук тарбаллага жанен тренер курдук коломро бир тугунан үчөйдүк ахатан эмин. Атта били жан-жан көлөйөбүн нахтар бакабын. Онда быгыта алган көлөйөн гасепин. Бири ажымда тамын хуул кадыремин туурай бакабын, хамна аттык тутабын. Наха көтүп такана хырагами хайдар. Таба эрия хатар болуп эптер туурасты наха тарабытан жаларда хата калар. Турба боло калар. Ичи бен опытын инне билдер боллага деп. Эхелерим онда опыт бер биттере. Хорох атта эрдемендик кана директор эдин. Бихи хати күрәктеге түгәнеттен видео бар ите, но режиссердар көрәңмәт колбоқтан сөп. Аһа җәтинне төһе ки хикәтте үтәй холыгыра бу хаскы күрәккә. Тотта табат барда гытты үтә. Ул именно Улахан Бирискә данное время табаулы лидер бастуктар килде биттере, ул Улахан Бирискә. Хүлбейс ту, хүлбейс ту участник бар ите. Сөп, онна тоқ эге эти кайбыккар холобора 500 тынчандан нагардан мөкте нагачо инде бастыги месте 500 тынчада 2 месте буран 100 месте атта меулхан тур бирисе аны ол бастан барамын уже үйрүп биттен хорок бияттан акастан мыдым уже ылыр бынылдым дем аны гадаттарга мен кыйк берди аны гадаттарга я нагачо инде сөп жере эти курдук ата Касыл нақсын дегенен ұйтылылар болуға десілі өт, оны де ұрыңын мәйдден қолғыра бұлырғын ұйтылылы батаға дегенде. Аға, сөп, де онына бері бүтті мүмкіттен әрі ғайық мүмінті қалыла. Опсайынан бұл ән роман тоқтиғаны ғынай. Білген хембер қалғалар бар болуқ тақтар. Де оны бұхарарға үсі қанлық саңа сүйрен келдері қөбі, әмбән табағыт бұхетінен тоқ бағаһына алаққыны. Табу билигин тымны мен бир палаканна дебут аны тох тех марын кысты хирдер битерме хага базага ирки билингилер бит аны билингилер битер гэддилер кут якта хаяндер гэтер онна хи бит аны маскыт деп бидер аглыгы деп бидер аны хага хирге кеп бадым барыбыт табаудын иши да деп бадым барыбыт вот эти бастыгытым антан Кисет немите хаскы, тэрэтю, тэгуэрэме, кэрэргэме, туспэме база бар болдыр дим. Сахыр арамы тэрэме дивкүндік. Онна харалык дэнэм болар. Нэме тундраға. Эти мас хаптағынан лан харал тута бүтті. Карализация болады бетерін ардырта астақтарна. Олы сэмэ туалақ. Тундраға. Ату мамықтандан өзі өрақам болдағы. Кейі оғылының да әп атырға, елдерігі табаға. Олейін ма туғынан үшейді болыр. Таба да туғын дөлір бәт, дейі күді қаралға, барты үшейді ғағыр. Аха, сөп, жәрі. Оннан бейіға сұйты кірді дейін режиссер бұдетті бар, до себәске төкіннен дұрауларуын, істебет. Эдержанны карансыр жаан юрдивит, бу хотудой дуалар жандар эдердере битсеп, бу роман он ивреника. Бу де эдер кихи инникетиге колуғыр бути югысқанын доханан дуйырынын, ну үшнөйлі оран бихе колуғыр бу хотудой дуал бакка, бу бихеха мяхан васка, чиропчыга, гусалдан дуалдуын ти. Судда улыхан сирдахбыт, оттахбыт. Оно инникетигер тухтан, Въехать и терехтен хеп то в кинустарга табаны делетен в холовор который мускул бакка въехами булын хеп пуддук. Дивин, оно крюлян кахалан туара программа оронлар будущем тох-тохтурн хеп то. Джаханан чукадити билюге терехат абаттыр кылла батага, оно туара программа орон кисчехтен хеп то, онна мэдэ джондарди. Нахачу я Аллаху гатын юрэлэрэ бэн. Сэб мақтал? Ияқа бу нөлсірге кэлэн тэрэйэн туақтан тэрэйэхтэрэн хэп туэдэн. Эти коту эрэсірге бол бакка холуэра. Роман нэ туқтэхэнэ гэнэй. Бу атын улуска табаны игэти дэн олуқ саңа көстюди. Кэй гадэрэ кэйэн ойулан көрэй хоқкүрдуган туқтэхэнэ гэнэ бэйн. Табы идитін болдағына ұйрақан болады дәмбер.
көрөкүнда да мындык таба халдан турар күк болбадакпы. Кини күнай хыргыга жанада. Аха, көрдүнөн. Табаны та камыр кылбы. Бэте булана хыр. Бэте булана хыр. Ахыра. То хаддарга катабын эти вопросу. Батта. Хайын хайынын хаддай сиге туук катарайын деп күрдүк. Маннаттан улак эги бу былыр былыргаттан илжек элбит бегат үгескип боллаа ди онна эге улак кот боллаа ди бу маннагы мин ханык бар чога серген ото жие табата диен колобора итехтерин хеп боло да айтдакт ото итехтен неме да хеп а итечлер ди маска ди күндүк халта маннан ин тото дигенен итехтерин таба үйрене халар бит Хотом го хурен келер ол халтамады буролдар ирген дейб. Сөп, бейе қабылағана анабыр ұлығыттан көрелілер. Хәп, онна көрі оларынлар маннығы етілақтар. Учақ таба атылылар доден ұйдалылар. Онна ән қолыбыра көрілді бұ учақы тұханаған доден. Керен арттан ұйппыттар. Аттанып туық атыстағар бар. Тем бир атын ройон табатын билекин барам ба хаддагын хаддак тыңнагын хаддак хенелеган инде курдук анда катыста чуута карыялактан бириге кыттыыны ыла олорор оголор бутун романы онны верениканы үрдүк сетигиттен агардалибит дебиттер ыраган үлагатыгар өссө үрдүк сетигилери же кергенетигер жолу багарабыт үөрөппит учталларгыт бияка хурьяллар Онатон көрөчөр битигер бу этебит бу берибит биене YouTube каналгар эмне таксар араха бу кехеттон биге бу туханнак салалар бит уллубут берини уоктара анан эге бу YouTube-ка киренге тото бага эмне көрөк кутуп багарда кытна анбыка саха тетим час дете кытна таксан келгеге хөп анны катылаганын көрөк кутун хөп сөп жерем Беги беребит бүтере агаяк минута калла. Же бу конкурс туунан кайыкка ди. Нагарадалахын бу ый экелер ый иккис күнүгер болар битти. Номно бу эге онно көтөн келен олорго туттан опускагат бүтен анал бу конкурска айынна аха ыңырылган келеңет. Оголор бүтен жегел битеп кетти. Канна кахан болар ый. Иккис жылга ыңырдене болуктак. Бу манна тоққа болар дедіңде, дом печати, бастықа тәйіскі араға пресс-центрге болар болу. Манна әге қолыбыра туғын ұқтаққа дей? Беге түнде үрі білім көрбіппейді, националі таңыспытын бартын алмыппыттан білім біт. Маға жөдді. Оны қоракы түхөр болағыт? Бұтша көрбітті. Тоқ сыл үсі сорық тұрары қолыбыра кеңгерге. Эге на хатора-тора келбек болот жараа. Тахин гынжадан барып бит агылып турган. Дөрөгөтүн көрдүрүнөн. Ты хаджир бүтүнөн бир көрдүрүнөк бит. Отонна хамы хап бүтүн мал бүтүн нылнык бит. Туала. Хапчас. Буран хапчас. Жети онна вакцинация туунан айтыкмын багар бүтүм түмүккө эге иккен вакцинаны бутеп кетти. Кайдак бир биттере кахан алдык. Чи теректайын бири да биттереди. Ол бир эме алып биги бүгүн. Ставыктан кирим бит. Антон же бди элалик жамбутур эме багаран. Билдирип бит бары очередан кирен алаттык жылдар. Кайдак сыганас бүкөтэй бастан. Антон улгандык хаяба таа дек кайып. Вакцина аспыта прививка то прививка я манула тухтан да кетес бирок бир онтон ти колбора рак стадага халжан кие колбора ыртыйын ин хөп болла ди аны бу табаттар дробияларын тургун деген көрөк колбора тух үле барары ытыллары ксаллах бүгмай гын болон хөп болла ди ксаллах бүгмай гын боллагана тон санрис ден бар, онда хем бир бир түрү өткөдүн келет. Эбет келер. Эбет келер. Так, мен тымдый болгон. Тымдый болар да, төһө эрере тон бу биле өрүү тоңго ката хылжыбыт организм хем бир өрүгө хогус болары болот, э? Кайдагай дорго бие турууга
бу коту жонугар. Та биедер хүйөр көтөр болом бу табавытуур. Теритебит халтан аспы халым болан биле хатан хамдамакка хөйнэктен гавит, хорол үдэрэтвит. Атта келин тө үрэмип болом бу үшүдүк ардына бу. Хас унна тестүлөт биремит наймыды смотр болор ту. Дэриттар. Анал бергеде келен чан бараларын көрөр болгон. Дэримна керемит. Дэримна керемит. Күдү смотр ардына. Ага, онотон эмкетин томкутун баратын каччын анжар болгон ди. Отоди жагытгар окутугар көк экран, телевизориң бар, радио. Телевизориң көрөн бар болгон. Кыстык хирбитерин база, андык бар болор. Дизельный мотор дакпыт, телевизор көрөт. Таныгы оолор да аны PlayStation, Nintendo, Xbox инде күтүп бардын. Бардын билет алар ди. Ага. Жаңга жылы канда көрсөгү ди. Это был конкурс, был награждение, кандидат, там бир дойдутур, барабут, он на стада таккар булан нахпут. Бара джекер генен, ага. Онда же билген бу таксан барыңыз каханга жери стадага бар болот ди. Хаскы хүлөт брандыга дере ха. Таккабыт. Сөп жери бихе кодутса күндө халла дедилер мактанабын. Бүгүн беге студия бытыгар табагы же керген өлөн улугуттан Вероника Онарман Семеновтар ылдытатлар мактап болуктан наш өдө кепсетигит. Онда истечер бит көрөчер бит эми астамы болуктактар хекас тигилә улэнни. Онда чеген тургу багарабын көрсөк кадери.